ʻO vau Vanaʻa, tāʻiri tapu Norbert, nō Rurutu mai vau. Te mahana, ʻua tītau mai hia vau, te mea nā, teie pū nō te haʻapiʻi i te mau tamariʻi i te tanu, tanu te mau māʻa hotu e vai ra. Te mahana ʻua tanu mai mātou te tahi mau māʻa tupu, te taʻaʻēraʻa i roto i te māʻa hotu, mau māʻa ia e hotu ra i te fenua, e te mau māʻa tupu, te mau māʻa e aʻa ra i roto i te fenua, mai te taro, te ʻumara, te māniota, te ufi, e māʻa terā e haʻa ra ʻōna i roto i te fenua. Te mahana, tā mātou ʻohipa, maori rā, te ʻaporaʻa mai ia te tahi mau taʻo. Nā roto i te faʻaʻohiparaʻa i te parau nō te faʻaʻapu. E ui ihora vau i te mau tamariʻi, mai te peu tē tanu ra te tahi ʻōmoʻo taro, e parau ai vau, tē aha ra ʻoe? Te fā, te haʻapiʻiraʻa ia te mau tamariʻi, nā roto i te faʻaʻohiparaʻa. ʻOhipa, nā roto i te ʻohipa, e riro e tātara mai ia i te mau taʻo, i roto i te ʻohipa tāna i rave. Tātara mai te mau taʻo, mai te taro, te tarua, te māniota, te ʻumara, te painapo, ʻōmoʻo te ʻata painapo. I reira te reira mau taʻo, e faʻaʻohipahia ai nā roto i te paturaʻa ia te tahi ʻīrava. ʻIa parau na te mau tamariʻi, ʻua tanu mātou i te ʻata taro. I parauhia terā taʻo ʻua, te auraʻa ra ʻua hope te reira parau. E ʻohipa tei tupu. ʻOti te reira parau, ʻaita tōna e parau faʻahou atu, te mea teie nei e faʻaʻohipa anaʻe hia te reira ʻīrava, ʻua tanu, tē vai ra terā taʻo, ha, tanu, ʻua tanu mātou, tē vai ra te faʻaʻohiparaʻa i te rima, mātou, ʻoutou, ʻo ʻoe, ʻo vau. Tē vai ra paʻi tōna mea nāhea e parau ia ʻoe. ʻIa parau anaʻe, faʻaʻohipa anaʻe te reo, mea faufaʻa, ʻia faʻaʻohipa atoʻa, ʻia ʻapa paʻi te rima. I roto i te faʻaʻohiparaʻa, ʻia ʻite te mata, te ʻohipa tā ʻoe e parau ra. Terā ia te fā o teie poʻipoʻi, ā. Te fifi riʻi, te parau nō te taime, ʻua potohia te taime. 1 hora e tēnā paʻi. Tītauhia e pēneiaʻe paha e 2 hora nō te pārahi maitaʻi, haʻapāpū maitaʻi te mau haʻapiʻiraʻa. Te faufaʻa o te parau nō te reo, te reo Māʻohi, te reo Popaʻā, te reo Peretāne, te reo Pāniora, te mau reo atoʻa, tītauhia ʻia rave nā mua. Rave nā mua i roto i te ʻohiparaʻa, i reira e haʻapiʻi ai te mau tamariʻi. ʻIa oti na te taime o te ʻohiparaʻa, i reira e tāuʻaparau ai nā roto i te mau tamariʻi, i nā muri i te mau tamariʻi, e aha tā ʻoutou i rave i teie mahana? E aha tā ʻoe ʻohipa e rave ra i teie taime? Mai te reira riʻi paʻi, ā. ʻIa oti na tae mai teie mahana, te taime tā mātou e pāpaʻi mai te tahi mau taʻo. Taro ānei, taʻo haʻa ānei mai te tanu, te ʻeru, te hōhoraraʻa ia i te repo, te ʻeruraʻa ia i te ʻāpoʻo, nō te tanu i tāna mea ʻōmoʻo taro ānei. E nō te ʻāparau atoʻa nā roto i te mau tamariʻi, nā roto i te mau tamariʻi. Te reira riʻi te tahi mau haʻapiʻiraʻa tāʻu i manaʻo e haʻamau i teie mahana. E tā, māuruuru maitaʻi ia ʻoe atoʻa, ʻo vai tō ʻoe iʻoa? Manoa. Manoa, māuruuru maitaʻi ia ʻoe Manoa, te haereraʻa mai i teie mahana.